ang tini life of haimani karon hingke amo je tabuk ani bwsak ani shori kisa kisa hamka ani lango ekeba khaklabo cough jamin mani bagui langmana hanani kostongman bagui hospital rogo admit mangka joto lukurok Tripura hinjaknai rok joto Tripura ni ani rangchakni Tripura rok norokni surimung norokni hamjakmung tongmani bagui no tini ang doctor bai naijakha tei doctor rokni chubamung nongni surimung nongni hamari tongmani bagui no tini norok bai live o phai kok sai tongui mankha norokno jotono no ani paiflaya hambai ani wngui tei ani family ni wngui norokno paiflaya hambai pharo langmana hanani belai kosto wngmani bagui admission mangkha tabuk bo srai srai ke hamsugyako langmana hanani kisa kosto no wngui tongo cough nongkhor baiyakhoni bagui khaklapni doctor rok bithi rohorjak tei nebulizer rok riui tongo norokno ang hambai pharna bagui se tini live o ma phaio Tripura hastini joto lukurokno ani bagui surilaikha tamo church o tamo nogo joto jaga no surilaikha hinui ano jotono shahor o norokno tei ano aswkhe hamjaklai surilaimani bagui norokno paiflaya hambai mario tei bo hambai mario je norok nukbai khana sabrumni buma bufa kwrui thwijak khoroktham bishal rimika tei majuli borok porjonto surijak ang niji saimanya borok buphuru surilai video rok khailai tongmani ang saimanya borok abono nugui belai kheno khao bo khamka tei mokolni muktui bo mai orkha karon cherai rok no nainai kebo tonglak hinui borok bo surilaijakmani bagui tei tabuk motamuti kaham no naigirna bahai khe srai srai khe sak hamaiman abono bithi rok chawi tongo khe kwbangma jaga kwbangma problem kebengmung rok chwng social media o nugui tongo ang bo thana muchungo tabuk thangui maya wng tongo chubachu khlai thani bo ani je logi ni borok rok ekebe ani logi je samung khlainai rok kwbangma jaga je nok hamya rok no nok tanglai rwi tongo kwbangma rugi rok no nailai tongo abo ang bai over telephone mobile o call khaiui saharwui tongo joto update riwui tongo ang bo muchungui tongo thangui samung khainani je dino ang ILS o admission mangkha adino langma belai kheno hornani kosto tei chwng saimano chini bwsako jesa phano hamya wngphano kuno problem kwrwi aswk phiya langma se asol langma kwrwikha manei no chini bwsako chini body o tei kuno function khai wngui thango aboni bagui langma belai kheno nangkukmani important bono chwng jai khlai tongnani nango aboni bagui COVID-19 je second wave choli tongo joto lukurok no koinai je hojak tongnani bagui hati rogo thangui bo tei kwbangma gathering rogo thangprو bo mask rok thubui thanani wngthung karon jotoni life no
सेभ खालामनानै नांगौ तै tabuk jara vaccine rok rijak borok no bo koinai jotono vaccine rok rinani bagui tei nogo kaham khai जों परिस्कार khai tongmani banta chini bwsak kaham tongkhaise जों dofanobo nai mannai जों kwthang tongkha hingkaise chini dofanobo जों phiyogui mannai aboni bagui norokni surimung norokni luwajimung haikhe norok jebabe prayer khailaikha ano hamriti sanani bagui norokno paiphlai belai kheno hambai ang bujikha je langma bwswk chini bagui important jekunu somoy langma rohor mai wngui kwbangma lukurokno chini o hakotor o Bharat borsho o kwbangma lukurokno thwikha aboni rok joto sai mano haini bagui chwngbo waisa achaikhe waisa thwina to nangnai no haifano chini dofani bagui je mansak जों samung kaham khlai klangnani nango abono ani khao poito tongo langma rohormai wng tongphrubo ang uansugui tongo je chini dofa rokni bagui je khlai mansak khlaijaknai je kwthang tongsak जों samung khlaijaknai amtui haikhe no joto lukurok no ang koinai jotono buini kahamni bagui uansukdi dofani kahamni bagui uansukdi nijini sarthoni bagui simi uansukyawi joto lukurokni bagui uansugui no specially chini tiprasa rokni bagui uansugui no जों samung khainani nango sudu mannani chanani no simi uansukyawi जों chini bwsa bwtwi chini busuk chini thinang chini future chini bobishot tamungnai chini tiprasa dofani tamungnai bahai जों o dofa rokno mwthangna nangnai amno uansugui जों samung khlaina nangnai o jaga joto lukurok jebabe ano sorry haikhe sakhamni bagui surilaikha amo haikhe no chini tiprasani bagui chini tiprasa dofani bagui bo जों ma surilainai ma hamjaklainai samung ma khailainai kubui hamjakmung ma hamjaklainai kubui thansao जों ma phailainai haikhe जों dofani bagui mungsaphano khlaimanglak tei dofani bagui khlaina thangui bo जों thansa khlai khlaimanya hingkhai abo kubuni dofani borok rok naisingui mwnui laio tei जों thansa khlai samung khlaimaya khai thansa khai chini samungno जों bwswkang tlangmaya khai जों abo success wngnani belai kheno kosto haikhe success wngyaphano wngui mano haini bagui no जों ang koinai specially jotono no rajniti no torjakyawi party no torjakyawi जों thansa khlai जों dofani bagui samung khlai klangna nangnai जों khoroksa tei khoroksa bai kubui hamjakmung ma hamjaklainai borom ma rilainai जों bo khe alada party khaio ang aladai party khaio hini जों khoroksa bai tei khoroksa no naisiklaimai laya tei khoroksa bai tei khoroksa majra belai je kok salaima rok mwthakna bagui ang joto lukurokno no koio phaidi जों bubagrani bisingtwi bwswkangni chini thinangni lama no जों sakhe hoklaiwi chini dofano kuchuk saka tisai tlangano hini ang jotono no koinani muchungo tei paithago haino hai jotono no twisa ang paiplaiya hambai mario je ani langma no mwthang tunani bagui je lukurok ano hamjagui surilaikha norokno bo ani khani paiplaiya hambai yapharo tei norok bo jotono kaham kwrwng no tongbainani wngthung abono ang ishorni thani bhogoman ni thani god ni thani ang surio hingkhe जों chini langma tongsa जों samung kaham khlailainai abono chini naharmung wngthung abono chini bwswkangni samung wngthung amsuk nungsitung jotono no twisa haino hai paiplaiya tei hambai yapharo norok je ani life naitongnai rok norok jani je nongni kiching songo jotono no khakchangma hambai yaphar baidi tei
थैनांगौ नरकनि सुरिमुं नरकनि हामजागमुं आनि लगियो तंखांखै आनि दफानि सामुं ख्लायथानि आं बेलायखेनो साक्सेस जोंगानि हिनि वानसुगु ओमफ्राय जतन हामबाय गाहाम गोरों तंबायदि सुस्थ तंबायदि तेवसा गाहाम गोरों तंखांखै मालायलायनाय जतन हामबाय